KKSA Tiripi Amei atum pen Longnit Buphong Tokbi arong along kurusar amei kepaman pon. Arni phai isi arni KKSA havar amei Longnit Buphong Tokbi arong along KKSA kurusar amei padopon. Bangso amei along aluhi aman pen KKSA Tiripi konchunbang Berson Tisso chetongdun. Jaimek ateng pen pidap porphai 11 apor malom pen kurusar amei pangcheng. Halapu KKSA konchunbang Berson Tisso pen kaningje pon ke bangso kurusar amei kepaman pon nangkok alamthe ke ilitum Karbi akhei atum hako ahut phusar phisar akai ahut pen tame pirthe sining klangra pen anim aron barim mate honghari anim pensi rimbom rimbom pensi non puan ta ilitum Karbi akhei ta khei kangthim jutang jubat pindeng sumpot nimrukom ilam iki anta ingcholim longlo. Bonta non akai ove ahut abangke ilitum Karbi atum methang anim pen che-osi prekjam prekjam anim mate adhorom rimrong pen ilitum Karbi anim kevirdetji asonsi nangmanlo. Laso ajok ilitum KKSA pen puthot Karbi aron barim kepangtang ponthuji aphan pu akemang pen ahavar tin along sitame havar amei biponlo pusi ningje pon. Lasi pini lethot sitame Longnit Buphong Tokbi arong along KKSA havar amei atum pen chingki chethan ponsi kevangji arni chokri chophejo ahut kosonsi kedo kethak nangji ma lapen sekakli ahut long pen chingthang pen sekakli pon longle puta jai pon. Bangso kurusar amei along ke-ongdung Karbi aron barim aphan kekroi arat atum pen chetongdunsi mei mesen pen pachun pon. Nelitum kamatha abangke hor kejun pensi Sarthong Purom birang lo lapu kali. Hor abangke akhei kira long kaji. Ketokte kelangle kacharlidunde. Non ason asomar jongsi engineering lo kotak de si agi. Jongsi aling thelo CM mandetlo, EM mandetlo, MP mandetlo te bu mathai. Kalai lo chok thelo. Apo atum along, aphu atum along, bur kamatha si amen charlidunde. Neke pine aling thelo le, mo nimu parim na. Hala ne ka support lang, hala ne puno support lang, lapuson si koi soroi bo ma mina bang thek. Lasi neli pu abangke nangli aron barim. Nangli jongsi Karbi, nangli jongsi Hemang Tari yang tar Karbi aso men ko khei kangthim pu chipu pu tangte. Ajat thek sitame. Bur kamatha ke thek nang. Lalo tangte Karbi aporom rengpo. Lapen kapathe than thai do mati. Hor junte, chimen torunte, thekre aso rengre. Ne kopine asalam thira do. Thekre aso meme, thekre aso rengre. Rengno dakji, nalo sini pen kurusar jongsi, seke party, ni thom phli la adon adon se party dam pen jongsi, longsi aker long koi vet ipijun bete asoma hanu ko charli abar side ui he. Sang achunami abar side ui he. Lasi kurusar atum si laso asalam thek chipika. Thekre aso rengre, kurusar aso meme. Meme nangkokpo. Ari ke leke lang noi kali, ari ke leke hong habi kali. Thekdundelo. Kurusar aman melo la, borba ke chudun tok hor la ta hor atta ke komesi hor jun sudah rap takpo. Lasi nelitum la KKSA pen lahelo kamatha abangke. Je KKSA keseng kopi aphan lo pute Karbi adhorom karai komji aphan. Kadang non son isi chethan ama. Thengbeng Ingleng. Binong Timung. Laso along kacharapdun. Binong Ingleng. Oh, Binong. Binong Ingleng. Dhon Bey atum. Do penang atum. Te la KKSA ahem inglong kiri along me kayam choi kopi aron lo. 2021 hadak KKSA ahem tun kimlo. 2022 ta mesenlo, 23 ta mesenlo. Laso aphrangsi kekimlo, hadak kurusar mesi me chethan, osomar nang chethan bomlo. Tangte non 2023, 24 along me kekai dam choi kopi apot. Belson Tisso si mek langno, no langno kechokche pusi nai pulo apot. Tangte halaso 2021 neliphan kesung kepo lahai alam ke, ahok he alam ke, nangkebok ahutsi ho susi me kachok ni. Te KKSA ke isi amei mati. Havar ama, havar aphan kapano kechokche. Dak le case nangpidun suna. Kopi a-case ma alanglitum pen halaso ahut, alangli mek langno pura, alanglitum protest non. Jail nang, neliphan jail nangpeng ahut, alanglitum halaso ahut, pede nangpo, pressure nangpidun nangpo. Pajok longle pini lahai nangpidun nangpo, case nangpidun ude nangpo ke. Tangte alanglitum tong pini achar keklem eto case nang neliphan jail nangpeng thot. Approve ave pen neliphan jail nangpeng thot mati. Alanglitum tong pini lahai longle phelang KKSA atum ingtang re po tong kamatha pen tong neliphan ladak JCB pasudam, ladak kepatong dam poto jail nangthap sa. Neli kamathalo pini agem pachun ito nangmatha latum. Neli ke lasi non nangchemathalo. Alanglitum hadak flex le tardam tang seget, banner le tardam tang seget, lapuson apatai patai lo. Kaita information alanglitum ke alert lo, mane chetheng chetheng bom nang. Nelitum along ke lapu-an amonit do. Jo, lapuson MAC along dampak. Patta dam, pabunai longle. CEM sir dang tokdunlo. Hala MP Amarsing dang tokdunlo, je lang-un tha pulo. Laso tangke, hala Juni Timung along dampak. Komatlo kedam pak ke, Thengbeng Ingleng, Binong Ingleng, Dhon Hai atum. Lapen dak kacherap atum do he. Amen netum along do e. List do. Dak kethe kething ta inut banghini la. Pine pine atum ta do. Netum amen lahai along netum. Ya Welson Tisso aphan jakong langno pen nang abop tahai, nangpachilo tahai. Nangpachino. Ne pap ne pun jongsi arnam lapu-an avelo nangke. Nangpap dono, nangpap dono, nangpirthe dono, lapu-an avelo pu ang dak nangtok ang pu cho. Kithi aphan ta ready lo. Kereng aphan ta ready lo, arnam akam lake. Seta neli pu abangke aron pen chesong tha. Hadak Inglongkiri KKCA havar amei along hemtun padutan rat pen Karbi aron barim an hadak kuru kulak atum pachethan nang, neli government pen scheme pen do-an tame hang ilun bompo, dak rat atum chingthurpo. Langmesenpo, Taralangso asonsi hadak hemtun bhari dolote rat atum facility dopo. Aphrang ta hemtun along dolo, hadak CEM sir Doctor Tuliram Ronghang akanghon pen hadak JCB patong aphan tangka kereng nangpijosi nini thom JCB patonglo. Hemtun kekim aphan nangpijunlo. Rat aphan jadak kachingvai kachethan kachimum aphan nangpijunlo. Seta ke kelangdun un-e lo. Je kurupo ke CEM hem damver apot lake BJP lo pu apotsi nangkelangdun seler apotsi hem aphan me kachok. Neli kachini abang lasi non ephong non esam jongsi hem me kai thuchoklo putangte alanglitum abangke Karbi Anglong arat si pangsaipo je aron barim abirudhe hem angtar me kaidun. Hadak hem angtar arnam do ke sangkhap pivek adim ke hemtun along ke hadak ke bong arnam do, hadak ke kadokave do-an hai ta nelitum thik ke do ke me kachok. Non hem pachikim-et. Komat karbar, komat abidi lo, lake binong atum abidi lo. Than chimum lo. Lapen jasemet pen si Karbi ahut itum hor abong sisa, itum ke confident nangji, lapen labang ke nonke company pen kapavir pulo, nonke plastic ahor abong si nonke ani si ani di iconic ahai di, bojar along di thilong theklong lo. Pine McDonald punon, kaprek kaprek ta plastic pen si nonke abong selam ke-ong lo. Sisa ke ave bom ba ke sisa ke hino da. Ningkan oke troke la nang-ingjirje. Monit atum dong ta ko bahai aro yang jeng rawat thik lang chulu kecil kata. Yang rai yo. Lahai avedet nangkok nelitum chethan ro si kadu la chekroi sar lo. Lapen nelitum kurusar pen non ephrang ke bang jilang along bang ke, dak Bopong Tokbi arong along tame longle phelang nangpek bang dolo putangte MP Amarsing Tisso itum manpeng kethe parpik MP akehai alangli methang dak Amhong homosti do, alangli bahar tame nelitum hemtun mesen dak kim nangji aphan nelitum ba kekim ponji aphan chingvai ponpo ba chingvai ponpo nelitum dak arat pen chethanlo. Lapen nelitum KKCA pen, bang sorkar pen nangkepipon atangka, ba Karbi Anglong Autonomous Council pen nangkepipon atangka sitame havar amei thahan asap sap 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 sitame nelitum kachingvai pon aphan chingvai ponlo. Lapen nelitum KKCA ke isi sai katiki ason. Mane kecheng ako nelitum havar lang nangpo, lake, mam paru nangpo, mam paru si nelitum ke me kaipo, mam pepo, me kaipo, arhipo, epo, dak isam primo pen pajokpo, ingki ingki pen pajokpo. Ansi mo arnam arni pen si munji ni hum herai nangpadordun pate pu-ang puche mane laso pajok si kemen dang lo petang pe anke hem ingku tong si ponong pula soma khasi Karbi akurusar chingvai amei kemang ke kostopik dukpik gari motor hai ta ave nelitum ke mena mena pen saji non ta lahai KKCA keseng ke. Chethan de chinso meme ta the adang pi along Karbi adhorom kereng nangji aphan chethan. Dak Christian adhorom aphan keputot ave, Lokhimon aphan keputot ave, ba methang methang adhorom bang chirvep pen bang ardom pen lo. Si Karbi aron barim atum sitame ansose chepeklar nangji pusi nelitum chethanlo. Akehai Modon Ingti Hensek aron barim atum adhorom mesen lapen hor dunjede nangji lalo tang laso adhorom bang si kirti ke kirti ko alangli nangji, alangli Lokhimon adhorom keja bang akulu ko aphan sitame neli pen ning aklong pen chorolo. Tapi Christian atum sitame aron barim aphan nangcherapdun tiklo non, kaprek kaprek atum asong amei atum bang ke lahai kachiputot kachisosa lahai klangpo he. Nelitum KKCA pen pudungi bang ke dhormo keja atovar ke kapachingthur ron aphan, ron kachingthur aphan. Nelitum non ke Karbi Anglong SP akehai along ta itum chethan damlo, je itum KKCA aphan kachingthur amo atovar nangja pon nangji sa, rap nangji pon. Itum lapen anpar akangtui akangtui akethe akeding, CEM, EM atum aphan itum choningri damlo je Karbi arat aphan kachingthur amo nangpon nangji. Pini nelitum ning isi dolo. Nelitum chethanlo, chimumlo, ning arong lo. Si Karbi arat aphan ethe kepachini kangtung abang lahelo. Karbi Kurusar Chingrum Amei akemang ke ajat akemang, prekjek akemang. Nim aphan pirthe akhei adang along keponji aphan. Pini Hojai along nelitum bong kianam bre aphan nelitum chesikbo. Lake mi anglum lo jo kachini. Ahojai along nai, hadak nelitum chingkilo, rangoi isi nang pulo. Longka along tame, hadak tame ya, amei puta mi ha si pe kai po ani de long, jongsi aron duk sonte. La-an nelitum ke kamatha, apa ha tu we bongki arana pulo pu. Mi ha thana dai si akiam pui po. Lason lo. Tapi nelitum Karbi Kurusar Chingrum Amei kemang barang lo. Arong tinta kurusar ahem tun do ane. Giro buku buki. Sekar kri ke chotoi po na lo sini be sekar kri po ane chopachui ke kurusar hangke 2 baji, 3 baji. Hangke mo kurusar ke hem dam po de. Hok ke bak lo dun. Asomar rengre mati lo pacharli aphan ke lasi lahai avarsai. Koson aguruman, mane koson atipu chera si kepayan nai ma, ko-an si keyan nai ma, rat ri thanbom. Kurusar aphan lang ta asomar atum thekpo, pini apo le kurusar ta asomar doctor manpo, kurusar aphan langle de pulo. Nang lo sini si ta kita ma, hore bong bong ni pajun ma ra kilo ma pokep lo dun ding, si akem ko lo dun ding chelang ta. Si lahai kachepaklarji, lahai kachethang kachimang nelitum abang lo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM sir Doctor Tuliram Ronghang aphan ning aklong pen itum dak arat do-an pen itum pini chethan lo choro lo. Karbi aron barim armu Chingrum Amei pi nangkevan pithek apot abang na itum ning ting ne le. Lapen ako avarsai bi de Karbi Anglong atok anu lake KKCA havar amei do-an abang ke CEM sir Doctor Tuliram Ronghang keklem kedam mesen pu awareness pen itum piponji Karbi akhei adhormo pachebong sai akam le alangli keklem kali. Lokhimon aphan ke putol ave, Christian aphan ke putol ave, Joy Guru aphan ke putol ave, alangli ning klar-et lapen alangli ning klar. Kedeng ang ingdeng hini tanglo, moning ke ingdeng thompo. Pen itum Karbi Kurusar Chingrum Amei aphan jongsi moning kardom kardi karcho bong chinang nang karkli kapi jongsi asai angdeng nangpatang dokok pute nelitum lapuson si klemji, paprek chegi nelitum ke. Dak sinder, kompon sarlo sinder pon longle. Kangni ta dak choi, morok tok, longpen nangdong paham phung lason alongle. Nelitum ning kamathai moning jongsi nelitum aphan avarsai nangpi pon tang. Hadak kurusar pute apuna chakchok pen. Non pensi pachesik pon nelitum ke. Non pen. Ningkan isi pute chiklo jon kre-isi ke pachesik det pon nelitum ke. Nelitum ke kemang lo. Lapen non Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma dak choro lo je, Karbi kurusar do-an aphan suri kep kep nangthap pipo pulo. Lasi dak nelitum mathalo kurusar der aphan pi abang ke itum chingvai do. Mo chuning ridun der na. Lunsepi, charhepi, ubokpi thana itum amen thap pon thona pulo, amen thap pon bom lo. Nelitum ning chethelo, lahai akemang along an Karbi arat atum nangmathadun peme pen. Nangli neli personal chedek tera khei anim kemesen aphan cherap. Arnam Jisu. Kethe parpik Arnam Jisu Khristo pu abang chekeng. Ko Arnam tu ke. Ba, o, Lokhon. O, kurusar Lokhon Ingti Hensek Arnam pu kardom abang chekeng. Seta Hemphu Sibo pu ke chekdak. Lason athaksi Hemphu Ram pu ta, Hemphu pen Ram pachirop lok lo mati. Hemphu ke God pu kali. Hemphu ke inut pirthe kevang abang. Monit Arnam a-ok songsar icho pen kevang nangketoi abang. Hala ke Hemphu. Monit lake. Monit mane Arnam. Lasi Arnam aphan ke God pulo. Bhogoban pu he. Bhogoban, Isor, laphansi Arnam pu. Hemphu pu ke, lake Karbi Anglong si clear shot na. Dak pen Hojai along damtha, hadak ke Karbi kali tanglo, te bangsi andar lo, hadak ke Hemphu amen ethi ta nangpipi pe ha tumi. Dak ke Hemphu Krishna puji mati. ISKCON adhorom along dunjui tha, dak Hemphu Krishna pu Gita along tok ma tokte ma hala si pu. Dak ke Kangjang Terang kaningje chokche, ba Kangjang Terang kaningje choklo puli dui ke KKCA pinang mati. Itum achingvai nanglang, me-o ma chok ma chokche ma, abi dun nai ma dun nangne ma, kehingno alam ma, khei charvo dudi alam ma, hingna mathapo. Kan itum pen reply kepi abang ke, UCF ta ning oi nangne, Lokhimon asongkho ta ning oi nangne, jok aning oi nangne. Itum Karbi language use he, word he. Lammet lamai atum pen chenglok kado ta. O Hemphu Arnam pu halaso kitap ketok chengcheng, hala kitap ketok chengcheng lo lang. Hadak ke Krishna de Krishna pusi ketok, Vishnu Vishnu pusi ketok, Gita along asonsi ketok, Quran along asonsi ketok, Bible along asonsi ketok, Jisu Khristo pu chare. Tame Karbi translate vanthulo Hemphu Jisu pusi. Lasi neli pudai abang ke itum Hemphu Mukrang Pira Sinja pu ke itum ke, o Hemphu Sibo, o Hemphu Mukrang, o pi, jorok, o Hemphu Sibo, o Hemphu Mukrang, pene do lason pene pachirok ave mati ke translation chokche. Pangbar ta nangne. Arnam, Arnam Jisu Khristo punon. Lake ning oi thai punon. Arnam Sri Krishna punon. Arnam Kurusar Lokhon Ingti Hensek punon. Arnam pasi pathe nang. Hemphu ke Karbi aron barim atum bang kachorkliver, kachophiver arnam lo, labang ke pedover nangpo, Hemphu Hemphu lo, Mukrang Mukrang lo, Rasinja Rasinja lo. Lalo laso abang komat netum ke thekthek atum pari-search na. Ta KKCA pen abang pu abang ke lake Hemphu aphan netum arnam amen hangdet, Jisu Khristo dhorom kirim atum ke netum arnam amen hangdet, pule itum nithi pen le lambo ipi adi ha. Pamatha sina, pangsir sina, kolosi keme, kolosi kechok ma. Netum chingjam ateng putangte, neli langlo. Kaprek kaprek agita ta porhe dunlo. Lake Hemphu Krishna ke topic. Lahelo, neli pen. Cholo ke di. Ladak nelitum Longnit Vophong Tokbi along KKCA havar amei neli lo, meiphu lo, lasi pini tongsekot pen KKCA Central Committee atum birta nangpisi asap o krung chingsai nang pulo, lasi tongsekot pen nelitum alanglitum vang pen mesen mesen alam nelitum dak Vophong Tokbi KKCA havar amei atum aphan ma kurusar atum aphan tame mesen mesen ta alanglitum Central Committee pen nang kari tikang lo. Ansi nelitum ta alanglitum aphan choro parlo. Lasi pini neli ahin pen abang kaningje di son ya avelo, la pini abang la Central Committee atum birta nangpilo, lasi dak lason lason krung chingsai pado nang si birta nangpi, lasi tongsekot pen masi armu ta komchet le pini abang ke. Komchet mane 79 ne chetong pini. Pinso arloso pen kurusar atum ta dolo lapen so-arlo ahin tame la charhipi, chipi, lahai atum ta dolo, kadokave pen 79 muluk aphai chetong. Apani pen. Neli men ke Suten Hanse, ladak Longnit Vophong Tokbi KKCA havar amei along, amei pu.